Stream starten. Gut. Nebelig hier. Weiß ich nicht. Okay, ich bin jetzt auch überrascht, wo ich stand. Muss jetzt wieder Lift uf oder wie oder was? Ja. Mit dem Lift geht's weiter. Ja, edler Ritter, oder was? Ja. Der edle Ritter vom nassen Knie grüßt euch. Hallo. Und ich, Sir Paui von Fotalot, begrüße euch auch ganz herzlich. Zu einer neuen Folge von Abiotic Factor. Wie man oben links sieht, das Sicherheitssystem wird heute zurückgesetzt vielleicht. Was? Ah, da. Es ist ein bisschen nebelig. Naja, mit dem muss man jetzt rechnen, zu Schlag kommen. Ja, im schlimmsten Fall bekommen wir ein paar Spinnenviecher, die verdammt mächtig sind. Einen Moment, was ist mit meinem Bild? Einen Moment, Hilfe. Darf ich? Was Ah, ist ein Bild? Ja, ich habe noch die Dingsbar unten rein. Also, was muss man jetzt da machen? Oh, Leierjacke Essenz, cool. Das auch nicht Eben mit. genau das war das Problem. Das Layax, wie sagt man das nochmal? Essenz. Ah, das bekommt nur. Hey! Hey. Aus meiner Fresse raus! Ich meine, ich kann dich hier drin sehen und ich muss sagen, bei dir ist nicht viel drin. Ich weiß. Ja, schrecklich gewesen gestern, ey. Ja, Layax Essenz wollten wir sammeln. 4 Stück. Wir haben es in 4 Stunden nicht geschafft, weil Layak jedes Mal entweder zuvor verschwunden ist oder einfach nicht gedroppt hat. Ich weiß nicht, wieso. Deutsche. Offensichtlich gibt es hier einfach das technisches Problem. Layak spawnt nicht im, also es spawnt schon, aber offiziell alle 15 Minuten. Klappt aber nicht so ganz. Und auch nur bei einem bestimmten Ort, obwohl es eigentlich überall sein soll. Wollen wir den nochmal befreien? Nee, lass ihn mal. Okay. Okay, Farzki, ich mache jetzt den Hack. Ah, stimmt. Muss man ja noch zuerst. Und somit wird die Tür geöffnet. Wir können durch. Die Leeressenz lassen wir jetzt mal da. Wir haben noch eins im Versteck und Achtung, Soldat oben. Und da es zudem überaus radioaktiv ist, ist nicht empfehlenswert, das mitzunehmen. Ja. Sogar auch nicht einmal mit der. Da links ist einer. Oh. Achtung, die andere Verwaschung. Okay, Fatzki, der Ritter. Hau Oh shit. Ah, scheiße. Zurück. Ich hab schnell Schützturm oder etwas. Ja. Ah, meine Chance, auf dich einzutrennen. Wow. Wer hat da gerade geschossen? Ja, Geschützturm oder etwas. Das ist auch ein Geschützturm. Scheiße, wo sind die Dinge überall? Das ist was auch immer es war. Aber wo genau? Rechts. Ja. Okay, jetzt habe ich gesehen, danke. Scheiß Kerl. Kommt man dem vorbei? Ich bin doch nur kurz Geld holen und dann machen wir schon wieder Schweizer Käse. Also muss man da unten durch in dem Fall. Moment noch, ich muss mich noch ein bisschen heilen. Bin übelst verwundet. Ja, bin tot. Ah, okay, ja, da ist auch irgendwie, das ist, glaube ich, eine Schrottflinte oder etwas. Ich hätte eigentlich in Bett gehen und dann, aber es war ein bisschen weiter weg. Ah, hier ruht Atski. Kannst du eigentlich jetzt noch mit mir interagieren, so irgendwie rucksackmäßig oder etwas? Nein, aber ich kann auf deine Leiche eindreschen. Ich sehe es gerade. Ah, Dings. Ah, du siehst noch? Hallo. Schade. Ja. Nein, So das nicht. ist verdammt Selbstschussanlage. Hilfe. Ah. Das könnte ich da lassen, das könnte ich da lassen. Naja, egal. So, wo war das da hinter unten? Hey, komm aus dem Menü raus. Wer? Was? Wo? Ja, das ist aber gar nicht lustig, du. Ruckeli zuckeli bei mir wieder mal. Zwei hoch, hä? Na, der Soldat ist tot, aber die Selbstschussanlage, das muss der auch noch kommen. Stirb jetzt auch nicht noch. Muss jetzt mal. Doch, muss immer noch der Weg machen, oder? Ah. Oder haben wir jetzt mittlerweile etwas anderes? Nein, das ist schon das. Ich werde es aber nicht überleben. Ich kann nur einen Schuss ertragen. Koffer ist schon genutzt. Ja. Da Was liegt es auf der anderen Seite am Boden. Okay, warte mal. Ich bin gleich da. Ja. So. Also, Brücke. Das muss man immer noch. Und Lift muss man ja auch immer noch. Hä? Hi. Ah. War kurz, heil mich zuerst mal, weil Warte. direkt, nein, nicht hochfahren, weil der Typ steht wahrscheinlich noch vor der Tür. Aha, okay. Ah. Verdammt, was für ein Einstieg, die Selbstschussanlage, die wir nicht wissen, wo sie eigentlich hinzielt. Ja. Ai, ai, ai. Ich finde teilweise die Radius werden einfach nicht angezeigt. Ja, man sieht nur einen kleinen roten Strahl, aber nicht, was für einen Radius hat. Ob wahrscheinlich das ganze Areal hat. Ja, das gilt ja auch noch für andere Sachen, wie zum Beispiel jetzt eben mit unserer Werkbank. Wo wir zum Beispiel gar nicht wissen, wann. Okay, ich glaube, das reicht jetzt. Nein. Okay. Es reicht erst, wenn der Koffer sagt, es reicht. Ah. Kann sein, einsammeln. Damit kannst du auch so. Oh, jetzt gehe ich zur Arbeit. Ja. Nein, wegen dem Aktenkoffer. Wo waren wir jetzt? Wo wer? Okay, gib mir mal den Koffer Was? wieder zurück. Hey, der hat gar keine Energie verbraucht. Oh, was? Wo? Au! Wer? Wer? Hinter Ah, uns. hinter. Wo kommt der jetzt her? Und ist schon tot. Du, keine Ahnung. Also, Wo was ist wäre der jetzt hergekommen? Ah, vielleicht haben wir gar nichts. Ist die ganze Zeit tot gestanden und wir sind einfach nur geradeaus. Könnte auch sein. Okay. Aber jetzt aufpassen auf die Selbstschussanlage. Militärschrott und so. Weil dort oben können wir nicht. Pass auf, bleib hier ganz nah an der Wand. Ja, das Hier ist ist eine mega mancher Haufen, ey. Wir müssen ja. Also jetzt Okay. kommen wir hier mal nach links. Mensch. Probier's mal gerade aus. Okay, das sieht gut aus. Da ist ja etwas zum Aufsammeln wieder. Nein, ich glaube, da unten ist es, ich glaube, nichts. Oder? Du, keine Ahnung, dass diese verdammte Schussanlage hier geht ja wirklich auf den Geist. Ich hoffe, wir können wirklich irgendwo ohne großes Tamtam gleich den Dings Oh, abschalten. jetzt. So, wenigstens ein bisschen können waschen. Ja, das muss ich auch mal. Eine Karte ist da vorne. Ah, nehme ich gleich. Ich weiß nicht, ob wir gerade ankommen. Aha. Jetzt jemand ziemlich zerfetzt. Aber ich, bis jetzt eine Person gehabt, wo man hätte können anklicken und dann haben wir orange Kleider gekriegt. Bei keiner anderen Person bis jetzt habe ich irgendetwas gekriegt. Ah, da Was Kontrolllift, da am muss Anfang man ja. habe ich rausgepatcht. Okay, hier geht's wieder Der hat es Wasser. Übergeben. Aber eigentlich Ist Kontrollraum stimmt ja eigentlich, muss man wohl dann da drauf. Ja. Sogar als erstes. Aha. Da an der Wand. Aha. Aha, die Karte haben wir aber irgendwie auch schon. Und hier oben? Kann nicht geöffnet werden, okay. Und da kann man nur mit dem Lift rauf vorerst. Da vorne ist auch ein Schuss. Kohlenstoff, ja. Okay, Ja. da vorne ist auch eine Schussanlage, Fatzki, pass auf. Ja, aber das kannst du, glaub, hacken sogar, oder? Anderes. Nein. Und die Tür kannst du zumindest schon mal hacken. Wer Oh, war ach, das? Soldat auf der anderen Seite. Er setzt Granate ein. Ja. Hier oben ist auch noch einer. Ja, ich habe vorhin gerade einen gesehen, rumsägt. Ja, was ist der? Oh, da ist noch Bratpfanne. So, der ist erledigt. Der hier auch. Ah, scheiße, Oh, scheiße, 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 scheiße. Du blutest. Ja, schon wieder. Ich glaube, da ist ja noch einiges los. Das sieht aber irgendwie nach Kontrollterminals. Immer noch nicht. Okay. Vier Bandagen, scheiße. Ich habe nicht so viel, aber ich glaube Stofffetzen oder so. Kommt schon relativ bald. Oh, hol, hol, hol. Hol, hol. Oh, das ist noch. Oh, zum Teufel, von wo kommt das ganze Geschoss hier? Okay, wir müssen, glaub ich, zuerst wirklich mit dem Lift auf, weil zum PC da hinten kommst du, glaub ich, auch nicht. He? Also ich riskiere es nicht, ich bin fast schon tot. Ja, mein Ding ist nicht aufgeladen mehr. Mal kurz, ich habe wieder volle Energie. Komm mal her. Ich glaube, wir müssen jetzt wirklich zuerst mit dem Lift auf. Da schaltet mir eh alles aus. Da kann man Okay, ja. da zum Lift, Guter Plan. Machen PC. wir. Die Tür unten habe ich noch nicht gehackt, das mache ich dann später. Ah, okay, die Tür da vorne meinst du? Ja. Ja, okay, ja, auf eine Art könntest du vielleicht sogar. Könnte, aber will ich. Treppe kann man hier nicht hoch. Nein, da ist, glaub Observatorium. ich. Da Ah, könntest das kann ich hacken. Ich würde doch gleich schnell aufmachen. Vielleicht, wenn du jetzt gerade am Rand entlang laufst, geht's ja. Oh, Soldat. Rennt der jetzt Okay, wieder nicht hin? hinterher, nicht hinterher. Oh, Jetzt im Kreis oder was? Jetzt. Okay, ziemlich Gut, viel ja. starken Schaden habe ich und die Selbstschussanlage ist auch nicht mehr. Ja, okay, ja, gleich fast. Gut. Mein Purzel ist jetzt auch leider gerade down. Oh, ja, danke. Ja, toll, bin auch fast tot. Ich bin tot. Ich bin aber jetzt vor Lajak verreckt, weil ich gerade hinterher gelaufen bin und es ist gerade dort gestanden. So, jetzt. Du verdammter Soldat bist jetzt tot. Und bleib tot. So, und wieder hier. Der andere Soldat ist auch gerade gestorben. Die Tür mache ich jetzt nicht auf. Ich lade jetzt, muss ich zuerst mal mein Zeug laden. Ah, Kein Problem. kann ich gar Also nicht, oder? Stellung. Doch. Doch, hab ich, oder? Ist doch an der Batterie. Ist doch an der Batterie. Ist es an der Batterie? Boah, leckt. Wie ist es an? Ja, jetzt. Aber wieso geht's denn trotzdem nicht? Es ist doch an der Batterie. Ich check's nicht. Also, das mit dem Verkabeln, egal mit wo und mit was, ist mit dem Spiel auch noch ein bisschen mühsam, weil irgendwie nicht wirklich so richtig funktioniert. Egal ob man mit dem Hebel, mit Batterie und mit Mehrfachstecker und mit vielleicht muss ich eine Lehre als Elektriker zuerst abschließen, dann verstehe ich es vielleicht, aber das ist auch noch ein bisschen mühsam. So, Heilkopf ist voll. Dings, Taschenlampe hat mir jetzt irgendwie auch nicht geladen. Ich weiß jetzt nicht, soll ich jetzt das Röntgengerät da lassen? Dein Entscheid. So ist die jetzt da. Auf jeden Fall ist es schon mal ein toller Start, hä? Oh, ich habe noch einen Sack mit Exkrementen gefunden. Ich könnte damit Kacksuppe herstellen, Fatzki. Du magst doch Kacksuppe, oder nicht? Klar, weiß schon, ne? Mhm. Ja, mit Kacksuppe, da ist der Tag ja so richtig im Arsch. Ja. Moment. Hä, bin ich so klein, oder? Sind die... Oh, da haben wir mal Beinschienen, Schienen-Dings. Naja. Aber jetzt auch nicht. Bitte zum Lift. Apropos Lift, warte schnell. Da, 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 da. Da, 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 da. Halt doch nicht irgendwo eine Suppe rumstehen. Da. Ist leer. Nein. Eine Portion haben wir noch. Also jetzt noch. Ja, da kann ich noch was köcheln wieder. Wasser haben wir ja jetzt. Da wir jetzt glücklicherweise jetzt einige Wasserfilter haben. Endlich. Weil das war ja wirklich auch noch das Problem in diesem Spiel. Bis man das findet, also bis man das bekommt. Ja, da muss man eigentlich das Spiel richtig durchraschen. Ja, vor allem hätten wir jetzt ja die Aktivkohle oder wie auch immer mit edelte Kohle muss auch. Ja, erst in den Abschnitt. Ah, ich kann ja da hinter, stimmt. Ja, einfach nur so über. Verzierter Schlüssel ja auch noch zwei, die müsste ja auch noch mal deponieren. Ja, ne, immer noch drei dabei. Hilfe. Da, doch, da. Lang keine gefunden und jetzt häufen sie sich, weil wir Ja, und theoretisch kenne ich jetzt nur eine Kiste, die wir damit öffnen können. Das ist dort beim anderen Krähennest, du weißt ja, fast am Anfang. Ja. Die in der Portalwelt irgendwo, wo es war, ist eine andere gewesen, oder? Welche Portalwelt? Ich meine, wir haben noch mal eine noch gesehen gehabt, das war glaube ich auch ein Gate gewesen. Ja, die funktioniert nicht bei Gate. Das Würde mich keine Ahnung. interessieren. Wo bekommt man den Gate-Schlüssel her? Weiß ich noch nicht. Was man nicht irgendein herstellen kann. So, was muss jetzt da rum? Lirum Larum. Löffelstiel. Da rein. Unter geradeaus und dann einfach den Lift nehmen, oder? Oder wo bist du jetzt genau? Ich bin jetzt immer noch vor dem Fahrstuhl. Nein. Ich warte auf dich. Okay. Komm grad. Und heile Ja, mich. was, wo, wer? Ah, zweimal blutig. Target wo? Wo bist du, Xilium? Was? Oh ja, wieso bist du jetzt schon wieder rum? Nein, Franz, komm mit. Ah, Schnell in Deckung mit dir. Und verbinden. Oh, das sind bald die letzte. Ich glaube eh zweimal. Verband war nur Stoffpfetzen, oder? Ja. Warte schnell, ich muss noch einen Heilkoffer auch. Ah, zum Glück haben wir jetzt die Dinge dabei. Also ich meine, Ja, das ist schon praktisch. Ja, die, auch da sie sich aufladen. Aber trotzdem geduckte Haltung, vorwärts bewegen mit Schild voran. Ja. Das da oben müsste, glaube ich, jetzt nur Anführungsschlusszeichen, Zeichen, eine Tür sein. Was muss bei dir? Zombies hat sie keine. Aber Soldaten. Ah, Private note. I believe that Gate has the wherewithal, both political and practical, to withstand the attempts of almost any organization on the planet to interfere in our operations. There is only one group I'm aware of with the power to intrude on our operations here. Doch bei den Leichen jedes Mal immer noch irgendwie, keine Ahnung, E-Druck oder so. Or perhaps always were. As much as Da Gate ist attempts zu. to uncover the truth and technology behind the anomalies of Ja, this world, Sicherheitspersonal, schätze ich mal. order seeks to suppress them. We are two antithetical principles Ja, vielleicht haben, converge on a ja, eigentlich single sollte sie ja solche vielleicht sogar so point. Karten The dabei obvious haben. truth. Scheint If ja that nicht. point is our facility, I cannot guarantee the outcome. Okay, hier ist offen. Hup. Du Mistviech! Jetzt, ah, wir sind. Ich glaube, Franz, wir sind jetzt im Kreis gelaufen. Ja, also, ja, eben, weil du ja die von dieser Seite aufgemacht hast. Ist immer nur zurück, Rückweg oder Dings. Der hat die auch. Hat sie was wieder eine Strahlungsweste? Das heißt, man Ja, vielleicht ein anderes Oh. Rezept mal. Aber wieso liegt. Was ist das denn da Ach für. du Richtiger Tomahawk. Ne? Oh. Oh. Okay, hinter die Kisten bleiben. Wow. Wow. Die schießt einen mega zurück. Wer? Was? Wow. Sollte das so gedacht sein, dass man so durchsneaken muss? Achtung, Sniper voraus! Oh ja. Soll das wirklich. Wo muss man jetzt genau an? Da hinten. Muss man jetzt alles so durchlaufen, damit man zu dem Sicherheitssystem kommt? Ja. Okay, Rennen ist keine gute Idee. Warte, ich muss Aber schnell- anschleichen hier auch nicht. Ja, nein, das kann ja aber auch nicht die Lösung sein. Wir müssen irgendwie komplett nebeneinander stehen. Na warte, du. Zwei von euch. Jetzt mache ich die Sniper alle. Komm zu mir, Fatzki. Ja, versuch's. Shit. Gut, das ist noch der Schleif. Okay, versuche jetzt nicht getötet zu werden. Was hast du gesagt? Ich habe mich gerade verbunden. Ah, Ich hasse das Spiel. Alter, 4. Aber keine Angst, Fatzki, jetzt kannst du hier durch. Normal, das Krähennest ist ausgeschaltet. Okay, wenn ich den Weg check überhaupt. Also, Okay, warte mal kurz. Das Kontrollzentrum der Einrichtung gehört uns. Achtung, ihre Legionen mangelt es nicht an Ressourcen und der Sieg ist teuer erkämpft. Eine Zahl unserer Brüder wurden zu Märtyrern gegen einen der schweren Condottiere von Gate, welche von einer Art dunklem Schutz umgeben war. Zu unserem Glück haben diese Heiden den Bereich nicht in großen Massen durchdringen. Ach ne, sag jetzt bitte das Militär. Supremus Ordo Petrae. Okay, das sind keine religiöse Fanatiker hier, Fatzki. Okay. Das ist das Krähennest hier geräumt. Beide Soldaten sind tot. Also. Den Dings jetzt wird aufgefüllt. Wow. Aber was bist du denn überhaupt? Ja, der Tomahawk hat wie mit uns. Also, naja. Ein bisschen aus wie Darth Vader, auch ein bisschen. Ja, eher so eine Bombe-Entschärfungsdude halt, aber ich weiß gar nicht, wie noch schüchtern den Ausdruck dafür. Also. Aber trotzdem, das Ding, der Typ hat Dynamit. Okay, da hätten wir so theoretisch rüberschleichen können. Nein, geht nicht. Rutscht mal runter. Ah, 156 $ habe ich jetzt schon. Also da, aber ich muss jetzt Lift, als normale immer noch den Lift offen. Kennst den Weg? Ja, aber jetzt das, wo wir jetzt aufgemacht haben, ist jetzt nicht ganz. Noch nicht ganz gecheckt, ob vielleicht gesehen ist gar nicht. Jetzt überall nur Salz drin, nichts zu essen. Wir hätten die Soldaten auch aushungern können. Ja, was mich freut, dass jetzt schon bald wieder Nacht wird wahrscheinlich und dann die wieder alles spawnen. Also da muss ja durch. Und dann? Also wenn das passiert, dann ist mein Schwert schon bereit. Da muss ich jetzt gleich unten durch. Dass wir das Krähen nicht zerstören können? Was, wo denn? Wieso denn wir jetzt wieder? Du ziehst die Soldaten an, wirklich. Wieso sind die jetzt trotzdem schon wieder gespawnt? So, ich nehme jetzt der Lift. Hoffentlich kommt der schnell. Lift, komm, Lift, komm. Komm, Lift. Lift, gut. Das musst du halt kaufen. Lift Apfelsaftschorle. Muss man probieren. So, da dürfte es jetzt clear sein. Bis auf die Geschütze irgendwo. Ein bisschen Glasscherben einsammeln, das kann auch nicht schaden. Da ist der, da bist du. So, ich wollte jetzt auch noch schnell anschauen. Unser nächster Gegner wahrscheinlich. Ja, leider. Menschlicher Schädel. Ja, was du brauchst. Also wo muss man jetzt offiziell an? Warte mal, da, müssen wir noch da hin? Ja, hier rüber. Aber ich frage mich konkret, wieso hat er auf seine eigenen Leute geschossen? Ich weiß ja nicht, wieso jetzt der... Oh, das ist ja noch das Geschütz. Okay. Was, wo? Da hinten dran. Ja, das hat er mit uns ja aufs Korn genommen. Ah. Da sollte man jetzt können alles abschalten, oder? Ja. Da darfst du hacken. Was, du darfst hacken? Ja, gut, darfst du hacken. Hackerstufe Klasse 4. Verarscht! Oh. Ah, jetzt schieße ich die auf die andere. Jetzt haben wir es umgeschaltet. Wirklich? Mhm. Oh. Oh, Leyak, hoi. Na? Wo? Bei mir. Ah, jetzt ist es gerade weg. Hä? Als ob du jetzt aufgezogen hast. Nein, aber guck mal, wer da ist. Der Typ, der eingesperrt war. Wie kommt der da an? I am in your debt. Ich habe Angst vor dem. System and turned the guns on those apes? Bravo! We may yet get out of here with our skins. Now we just need to get that odious gunk off the vacuum chamber door. But this isn't the first time we've had this problem. That goo was a curse until they opened a new portal to the mycofields in Antiverse 2, and the TR teams discovered a substance that could remove that awful stuff. The test chamber portal may even still be open, but with the state of things, who's to say? I suppose we just have to go and find out. Ich trau dem kein Meter. In die Mykofelder, naja. Lass erstmal schauen, ob die Soldat gespawnt ist. Nee. Nee, aber ich glaube, jetzt haben wir relativ Ruhe. Was der da jetzt nicht aufwacht. Nein, Aha. das ist alle blau. Und ich muss mal unbedingt mal pennen. Also da kann man jetzt auch. Warte. Unten müsste ja. Jetzt müsste ja alles lieb sein. Kann man unten auch durch, mit der provisorischen Brücke. Da ist ja auch alles. Also Achtung, Soldaten jetzt vielleicht immer noch. Ja, aber jetzt haben wir eine Schussanlage auf unserer Seite, also dementsprechend. Okay, das haben wir auch schon zur Genüge. Ja, fast. Schmiedhandschuh hatten wir auch schon. Oh. RPG. Gut, der ist down. Okay. Was hab ich da? Energiezelle. Ja, zur Seite wird ich mit. Aha. Ja, also Energiezelle will ich jetzt nicht mitnehmen. Wir haben jetzt einen besseren Ort, wo wir gleich zwei. Nein, Energiezelle nicht, ob das Kristallding, weiß ich nicht. Ja. Oh, hab ich jetzt Ich hätte sonst eins. Willst du beide? Ist egal, kannst schon. Weil dann habe ich einen Spot mir frei, falls wir das noch anders sammeln müssen. Sonst ist da jetzt nichts, hä? Das ist nur so ein Serverraum oder etwas. Okay. Okay, hacken wir mal. Oh. Ist der blind Was oder denn? sieht er nichts? Was, wo? Ja, ah, jetzt siehst du mich. Wo? Oh. Wo bist du jetzt? Eben oben. Ich hab gleich Probleme. Wieso? Ja, weil da grad ein paar Militärheinis rumrennen. Ah, hier kann ich Oh. nur sitzen. Was ist das? Oh, brauchen wir noch mal das Auge. Nehmen wir mal mit, oder? Du bist über mir jetzt. Vielleicht auch nicht. Ah ja, voll. Shit. Ah, da unten haben wir sogar eine Kiste. Die ist das ja go. Aber ich komme jetzt auch mal gleich hoch. Ich komme jetzt runter. Glaub. Ne, oben geht. Wo ging's hier nochmal hoch? Ich weiß nicht, Ah, ich da weiß nur, lang. dass ich da eine Kiste habe und die ich jetzt aufmache. Willst du dabei sein? Bist du jetzt? Bist du jetzt wieder am Offenlaufen und ich bin unten, oder was? Nein, ich bin jetzt oben. Wo ist die Kiste? Die ist unten. Auf jeden Fall hier jetzt noch das Terminal. Heißes Zeug. Ein Gesang. Ich glaub, du bist ja gerade mal jetzt vorher, ich glaub, du Spins aufgemacht hast. Ah, ja, du bist ja da drin. Okay. Lovejoy aus The Simpsons. Okay, was wo? Also eben gerade dort, wo du gehackt hast, dort unten ist noch eine Kiste. Ah, da. Ja, warte. Wo bist du jetzt? Komm Nein, ich zurück. bin oben. Ja, komm zurück. Ja, ich nehme das noch mit. Sonst hast du hier nichts. Ah ja, keine Ahnung, was ist mit dem PC? Eben, da ist es mit Reverend Lovejoy, also Gottlieb. Aus den Simpsons, wegen einem von diesen Viechern, der anscheinend nach sich ins TV rein irgendwie schon. kann. Eben, Warte, da, Zwatzki, was? Aha, hier, bitteschön. Mit. Also wohin? Mit der Kiste müsste ich eigentlich gehen. Ja. Naja. Nochmal. Kleinwaffenreparaturset. Magnum. Ja, das Siegel des Feuerstellen müssen wir auch mal irgendwie testen. Aber warte kurz. Du bewegst dich im Kampf schneller und deine Feinde lassen beim Tod mehr Munition fallen. Aha. Ja, kannst du eigentlich alles. Wenn ein Platz ist, kannst du. Naja, wann nicht? Wollen wir wieder zusammenpacken und mitnehmen? Also, willst du es auch gern haben? Was? Also, zum schnellen Laufen? Nein. Aber war da oben noch etwas? Weil die Kiste mitnehmen, nein, oder? Ist jetzt schwer. Irgendwo nach. Okay, warst du auch schon hier? Nein, ich glaube gar nicht groß gewesen. Ach du meine Güte, jetzt geht's jede Menge zu hören. Dr. Derek Vance reporting, Research Director. Dr. Sukov came to me today and announced she was terminating her investigation. Ah. The principal obstacle appears to be the object itself. Our tools cease to function, or they operate at an impossibly glacial pace when brought near it. Precisely what it is composed of, whether hollow or solid, even these simple questions are almost impossible to answer. Das ist jemand bei der Arbeit eingeschlafen. 014 is to all intents and Wo? purposes Da oben. impervious. Wo denn? Da. Hier. Ja, Ah, hat er dein letztes Video angeschaut? ja, ich Dr. glaube schon. Derek Vance reporting. There is a category of immurement subjects that pile Ist eine mystery Überwachungskamera. upon mystery, as if their purpose was only to confound Naja, wollen wir das ganz alles abspielen? I look at IS-166, I Ja, interpret it weiß as nicht. a Auf eine Art, ja. jester Schon. whose sole aim is to sabotage any chance we have of forming a consistent picture of Das kann man einfach nacheinander Why does this abspielen object grad. weigh three times as much Ich weiß ja nicht, ob es so upside interessant down? How did it come to be built into the Berlin Wall? Why does Dr. Tenku insist on sketching it over and over and over again? Of finding answers to these questions, I have vanishingly little hope. Dr. Derek Ja, okay, siehst du, gibt ja I can Journey. summarize IS-169 Ja, in a aber single trotzdem. word. Nothing. Ich meine, jetzt haben wir noch From a nameless hill in Exmoor, England. zwei, We have no further information. We cannot seem to sample, noch mark, vier or Stück vor damage. uns. Yay. Incredibly, it appears to be within Na, sonst kann ich alles abspielen. Du kannst mir schon mal zurück in die Basis, Naja. apparent space-time presence of any kind. wenn du was brauchst. The larger object we presume it was once attached to. Wo ist jetzt unser nächstes Ziel? Warte mal, da hinten. Da muss ich erst hacken. The evidence of our eyes. Müssen wir jetzt Hier, erst das- vier haben, oder? Nein, ich glaube, es geht schon. Weil das ist ja jetzt das nächste Etage. This is Dr. Derek Mance. Now that IS-107 is on its way safely for a time. Okay. Dr. Derek Mance reporting. Du mal abspielen. We haven't yet captured a Warte complete mal. specimen of 139. Was war das? Dr. Ah, Thule took a sample of its dust. Okay, das dauert mir sonst zu lange. Than answers. Foremost, 139 appears primarily to be a host rather than an individual. Ah, das ist da jetzt hinten, okay. Da ist natürlich jetzt auch abgeschaltet. Tests to ensure no cross-contamination can occur. And if true, we're unsure whether its behaviors are innate to the original being. Ich könnte es jetzt gerade hacken. Okay, da ist Klasse 5, das ist 5. Quite a Was? Tangled web, Ja. Really. We'll need more Was? Ja, da brauchen wir zuerst 4 und dann 5. Ach du meine Güte. Fast komm mal runter. Warte, aber wir die Richtung. Warte mal, muss man jetzt. Ja, jetzt darf ich da springen, ohne dass wir. Hä? Hier hoch. Griff nicht. Ging es hier überhaupt weiter? Nein. Nein, okay. Wir müssen jetzt wieder zurück dort, wo der Lift war. Aber ich frage mich immer noch, wie ist es der andere rausgekommen? Das könnte man eigentlich auch noch mal lernen, wo der eingesperrt war. Das hat ja irgendwie auch noch hinten dran etwas. In seiner Zelle. Ja, aber da glaube ich auch Sicherheitshack Stufe 5. Oder 4, ich weiß nicht mehr, 4 oder 5. Okay. Aber einfach, wo der jetzt rausgekommen ist, einfach mal schauen. Und Leyak ist schon wieder länger nicht da gewesen, der ist so bei dir. Ja, wo man gerade gekillt hat, leider. Also das Auge hat man jetzt auch noch mal übrig. Also ich steck mal eure zwei verzierte Schlüssel mal weg. Okay. Dass man die auch nicht stapeln kann, ist auch ein bisschen doof. Also eine Kartoffel hat die jetzt und das Auge. Aber da muss man jetzt nicht abpflanzen. Also man könnte es auch, aber. Gut, und jetzt werde ich erstmal mir aufs Ohr hauen. Der gute Nacht, ja. Die andere Basis wollte ich schnell. Ah, da haben wir jetzt noch verzerrte Kiste. Kann ich jetzt da auch noch aufstellen? Naja, theoretisch könnten wir jetzt dort, wo wir aufgeschlossen haben, eine Basis errichten. In der sechsten Ebene, da müssen wir jetzt nicht immer hier runter. Nochmal, wo? Wahrscheinlich. In der sechsten Ebene. Aha, das wo wir jetzt. Gerade gewesen sind. Aber das würde ich sagen, machen wir offscreen, ne? Ja, voll. Ah, shit. Also, Energiezelle hat jetzt gerne. Aha, ja, das Hirn brauche ich dann auch noch. Deshalb wollte ich jetzt zurück. Ist vielleicht noch Munition? Nein. Nein. Okay, wo ging es nochmal zum Fahrstuhl? Bin ich doch ein paar Mal gestorben und bin dorthin zurückgelaufen. Ah, Fahrstuhl, ja. Wie rennst du eigentlich? Hä? Wie rennst du eigentlich? Wieso? Ich weiß auch nicht, aber es sieht irgendwie so komisch aus. Hallo. Später. Der hat dich aber ganz schön voll erwischt. Ja. Geradeaus. Na hier. Und da hinten ist ja gerade. Ah, warte mal. Grad, ich wollte jetzt mal schnell da rechts, da ist ja gefangen gewesen. Einer von denen da hinten ist schon gefangen gewesen. Ja. Oder? Warte mal kurz. Oh. Ja. Gehen wir mal rein. Übrigens, welcome. Oh. Oh. Hallo. Was ist das? Wollen wir? Warte mal kurz, hier ist noch das Gemälde hier. Ja, das sieht stark aus. Drachenvergiftung Gemälde. Das wäre jetzt natürlich nicht ganz mein Kunstgeschmack, aber naja. Was denkst du, was passiert? Die Hölle auf Erden bricht aus. Nichts. Da jetzt zumindest auch noch Strom. Also irgendwas. Also was ist da mit achtmal Leute ist doch bei so einer wegen dem Fuchs irgendwo eine Saga. Keine Ahnung, ich läute es einfach ein paar Mal. Was Das ist, glaub ich, siebenschwänzige Fuchs. Was ist das gewesen? Also wollen wir jetzt Halligalli spielen? Was ist das? Oh, du bist Satsuki. Ah, warn mich nächstes Mal. Ja, Licht ist jetzt Ja, ausgegangen. Ja, nehmen wir mal mit. Ja. Hat sich fast Aber die gelohnt. Ja, also die Glocke habe ich jetzt mitgenommen und wir können hier theoretisch auch ein Versteck machen. Der hat nur eine Steckdose. Ja. Aber ja. jetzt Wegstecker. Aber du machst jetzt gerade da hinten, weil Ja. mit allen Roboter. Schütz. Hey, aber der ist. Und jetzt, wenn er aggro ist? Geschütz, Hilfe, Geschütz, ah, Geschütz! Hilfe, Geschütz! Helft uns! Da, ne. So, da, ne? Gut, die sind aus der Reichweite, aber wahrscheinlich ist kein biologisches Lebewesen. Ja, Das ist der Punkt. Aber ich bin in Gefahr, ich will geschützt werden. Oh ja, Leyak. Wo? Ja, und schon wieder weg. Ich kann es nicht sehen. Ich stand gerade da vorne. Ah, Ungefähr da. Schon. Ach, ich muss ihn zerschneiden, damit ich an die Platine rankomme. Ah. Spaß. Ja, aber das kann man gut gebrauchen. Ist da eigentlich? Da ist immer noch verschlossen. Weil der Weg Was heißt da immer noch? Wir sind sie gar nicht durchgekommen. Ah, da ist der Sicherheitsbot-Dingens gewesen. Was ist eigentlich das hier, Fotzki? Das ist ein komplett anderes Licht hier. Ne, bei mir ist es genau gleich. Also bei mir war es rot. Okay. Was Hier? hat da alles gehabt? Dr. Mance, Ah, zu. Cascade Facility. Reporting on IS-138. A unique entity, 138 has the distinction of being both an immurement subject and an entire antiverse in one. I cannot emphasize how important it is that we invest any required resources in ensuring the train does not stop. We have Car. compelling data to suggest that a cessation of Trouble like a resistance car, in motion trouble would have like- apocalyptic ramifications. I will explain more shortly. Ah, ein kleiner Lift jetzt da noch. Ui. Wo unten bei der Straße oder wo? Nicht, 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 nicht. Hier geht's auch noch runter. Madonna mia. Hey, warte, hier ist aber ziemlich weitläufig. Wo kommen wir denn jetzt hier? Jetzt müssen Ich möchte auch nochmal komplett sein. neues Areal. Oh. Also das wird schon, ja, das wird ja bei uns gerade irgendwas sein. Oder noch? Kommt mir jetzt nicht bekannt vor. Nein, irgendwie gerade nicht. Ach du Aber kleine wie groß ist das Lüftung. Areal? Ja, komplett neues Areal zum Entschließen. Wir müssen zwar dorthin, aber okay, Sackgasse. Aber Oh, ich habe Nein. was eingesackt. Containment. Ah ja, voll. Wo sieht man das jetzt? Also es ist wieder zum einfach beim alten Base habe ich ja zum, also musst du ausloggen, das ist wieder Kleidung wahrscheinlich. Ah. Aber was stampft da bitte? Ich nicht. Ach du meine Güte, was ist das für ein Riesenbaby? Oh, hallo. Hey, ist das nicht das Der Viech? Teufel persönlich? Der Gehörnte? Das könnte fast das Viech sein, das wir als Figur haben. Wo wir Figuriger. Oh shit, ich muss bald auf die Toilette. Aber in echt. Oh, was? Da ist ein Riesenvieh direkt vor uns. Ich brutzle ist langsam schon down. Ja, ich würde sagen, finden wir erstmal was. Ah, Computer? So eine Spawnpunkt war jetzt gar nicht so schlecht. Ja. Jetzt durch. Ah, ja. Okay, nein, das ist absolut Müll, nichts Interessantes. Das heißt, wir haben wieder neue Gegner. Ja, aber ein Riesenbaby wie das da? Ja, okay, am Anfang wird es wieder schwer und dann haben wir wieder bessere Waffe und dann war es wieder. Ja, aber trotzdem, das Areal ist riesig, aber wir laufen hier ganz im Kreis. Geht's wieder zurück. Aber irgendwie Hier so geht's eine, runter. Irgendwo muss. Ja, der habe ich vorher aufgemacht. Okay. Aber hier hinten, Aber noch nicht angeschaut. Hinten ist ein Bienennest. Alert. There has been a complete Sonst ist hier gar nichts. Hier oben. Aber so wieder ein Kontrollpunkt muss es doch jetzt da irgendwo haben. Geht es wieder zurück. Oder vielleicht ist deswegen das Areal so weitläufig, wegen dem da. Ja, du weißt ja, er ist groß, dafür mega langsam. Ha, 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 sagst du jetzt, sobald er uns angreift? The properties of 139's residue is fascinating. I'm not entirely sure where to begin, but the being disintegrates during extreme stress, leaving behind a material that can Ja, du bist store and durch die Tür. Distribute electrical charge Toll. With extraordinary efficiency. The applications of high-density, Machen rapid wir jetzt so discharge wieder power storage are obvious Einstiegpunkt. even to Ja, nein, das sind wir schon hochgelaufen. Ja. Who for reasons entirely beyond me continues to enjoy the trust of the executive committee. Even he should be able to understand. Here is a big bang from a small package. Aha, wo geht's denn hier runter? Ja, Ah, hier hast du Ah, aufgemacht. Ja, ist wahrscheinlich nur der, ja. Und hier? Ah. Okay, das ist nice. Da können wir ihn so juken noch ein bisschen. Ja. Aber kaum, dass der durch die Tür kommt. Ja, und so scheint ja auch der einzige Gegner sein in dem Areal. Na, abgesehen von dem anderen hinter der Tür. Aber unser Weg, wir müssen dorthin. Was meinst du? Wollen wir mal so blöd sein und ihn angreifen? Ja, ich bin, Dings ist leider fast leer, aber So stimmt ja. leben noch nicht gerade. Höchstens könnte irgendwo aufladen. Aber gut, hier sind wir zurückgekommen. Und irgendwie so ein Wiedereinstieg war schon nicht schlecht. Jetzt ja eigentlich eine neue Zone, glaube ich. Oder etwas. Ja. Was ist hier? Ah, okay, jetzt sind wir wieder zurück. Oder kann man da schnell warten und die Zuschauer unterhalten? Ja, womit denn? Mit irgendwelchen komischen Stories, ich weiß doch auch nicht. Nee. Oh, hallo, wer sind Sie? You made it past the turrets. You're the first. Was I've been geschützt? watching you Ah, since we contained geschützt. IS-121. For its own safety. Ah, das ist die andere Seite wieder. Such an incredible specimen, and not just its size. The capacitance of its circulatory fluid is extraordinary. Just a few drops contains enough energy to power an entire portal network. We'd barely begun to understand the possibilities. Okay, hier kommen wir nicht durch. Was ist denn das denn hier? Ah, die Ranke. Die Wurzel. Oder gerade. Oh, der Dings wird. Ah, den haben wir jetzt. Ups. Ja, der ist noch, warten Sie mich gefälligst. Sorry. Weißt du, was wir machen? Nein. Ich mache eine ganz kurze Aufnahmepause und dann machen wir noch eine neue Folge. Da kann ich nämlich kurz auf Toilet, oh, Windkraftanlage. Hä? Was? Bild. Oh, Achso. Windmühle. Machen wir es grad schnell. Machen wir schnell so. Dann mache ich noch eine neue Folge und dann wir sehen uns in der nächsten Folge Abiotic Factory. Danke fürs Zuschauen und ciao. Ja, und Fatzki Latzki. Jawohl, bis dann.